Hello, kong et lawm lungmual ka Zo mipihte i dam kim tek hiam? Tuni May 27, 2026 ni-in ah a thakin Zomi le Zomi ka YouTube channel panin hong muak, hong dawn kik ing, na vekun cibai. In ah a beisa hun a video i bawlte hong etsak a, tha hong pia, thuthang thuthak i kihopsotte hong ngaihsak lawm le gualte khempeuh tungah a masa pen lungdamna hong pulak ing, lungdamna hong ko ing. Bek dom lo in ah, like-te hong meksak a, comment hong at a, subscribe hong bawlsak lawm le gual ka Zo mipihte khempeuh tungah nakpi takah lungdam hi cih lungdam kohna hong nei phapha nuam ing. Bek dom lo in ah comment-te ka et ciangin ah a vekin nong comment-te uh ka sim ka en suk a, a vekin ah lungdam peuhmah hi. Zomite, mipil misiam vive na hih lam uh kong tel semsem a, kong thei a, lungdam mahmah hi. Comment-te hoih thei peuhmah hi. Tuate sung panin ah, bad comment pen nih le thum khawng um maw? Hang phamawh kei, tuate lungdam veve, tha hong pia un. Comment-na sungah bang om hiam cih leh, comment-na sungah pen Tonzang khuapi ah inn bangzah um a hiam cihte ahi zongin ah, population bangzah um hiam cihte ahi zongin hong dong um in ah, kei Tonzang khua teng hi lo kei hih manin ah sorry peuhmah, ken hong ngen thei lo, ken tua pen ken zong thei lo maw? In bangzah khuapi khat suak ahi ciang pen inn 3000, inn 4000 kim pen a om dingin ah ka lamet hi ven maw? Tua ding kha khawng in ah ka et, ka lamet hi in ah, ahi zongin ah man lo thei maw? In a mi ngenna pen Tedim zong inn 3000, inn 4000 khawng a ngen zong um ven ah, tua bel a thei a thei vet kei mai ngei, sorry peuhmah ei. In ah, news, tuni a i news ngen ding lamah pai ni in ah maw? Tuni a i news ngen dingte ahih leh i Zogam Tedim District sunga thupiang tuamtuamte tawm ngenna i nei ding a, ciangin ah Chin State sung khang lama tulaitak ngal kikapna a omna vaite ahi zongin ah, tua ciangin i ut zong i ut kei zongin ah President i neih ahi, Pu Min Aung Hlaing, U Min Aung Hlaing pen India ngam mah May kha, June kha ciangin ah a zin dingin ah social media tuamtuamte ah kingen maw? Tua ciangin ah Falam khuapi sung a ciah kikte i Falam khuapi sungah inn lusik in ah, a innte uh kikalh kham a, Falam khuapi sung a kibuluh vai thute ngenna i nei ding hi. In lungdam in ah i Zogam ahi i Tedim ngam sung thu pen, tuma ni nih ni thum lai in ah Tedim ngaltaite pen Kawlpi Tahan kim panin ah a munmun panin Tedim khuapi amau khua inn lum lo lumtek a zuan dingin ah Tahan kim panin ah mi honpi khat 300 400 kim ciahto in mawtaw, Sebingkate a kipan, pai 12 a neite mawtaw lianpipi tawh kikhato cih ahi zongin ah, tua ciangin ah, Zomi National Party maw, tuaten zong thapiaknate a kipan a masuan ding uh vai hawmpihna le thukuppihnate zong ka nei uh cihte hi zongin ah kimu thei hi. In ah Topa thupha tawh i Tedim khuapi kikap lo ahih manin ah hih pen nakpi taka Zomite i hauhna ahi hi. I hauhna a kemcing hi phot hang maw? In i ngensa mah bangin ah SAC te pen kideih lo ahih hang, tulaitak a beisa inn le lo a kang tam lo khin mahmah ahih manin tu dong ciang kilam kik zo nai lo, ciah kik nai lo i hih manin ah kat beh nawn kei le i cih mana kikap pen, kei bangin maw, kei ngaihsutna pen a deih lo hi zaw mai ing cih a ngen nuam i hi hi. Tua hi in ah Tedim pen kikap bang hi leh tu dong ciang i Tedim khuapi sungah innkang meikhu zong na um um thei teh, SAC ten zong jet fighter tawh bom hong khiatkhiat lai zong na hi thei. Tua pen kingen thei lo, ahi hang tun kiciah kik ta ahih manin ah nakpi tak lungdam huai hi. In Topa thupha tawh inn lum lo lum, a paikhiatna inn lum lo lum pen meikang patau om het lo, kikap nai lopi a, kicancel kik ahih manin ah Zolinte tungah zong nakpi tak lungdam hi. Bang hiam cih leh amau in ah Tedim kap ding hong cancel kik ahih manin ah tun Tedim khuapi, Tedim mite hong ciahto thei ahi uh hi. Tua hi ciangin ah i sanggam Zoland makaite a kipan Zoland ngalkapte tungah zong nakpi tak lungdam hi. Bang hiam cih leh ngensa mah bangin ah Tedim khuapi lak ding le kap ding pen amau lam pan hong cancelna hangin ah lungdamna i ko hi. Ciangin ah Tonzang khuapi sung zong SAC Kawl ngalkapte in ah a lan kha in ah nuam takin Tonzang khuapi sungah hong lutin, puahphatna tuamtuam hong nei uh a, i Zogam ngalkapte zong pan la in Tonzang khuanu khuapate tungah theihsakna tuamtuamte zong, deihsakna theihsakna tuamtuamte zong hong nei uh a, kuamah khuasung ahi zongin ah khuakim khuapam puah nai lopi in hong ciah kei un cihte a kipan CNA le a pawlte in ah Tonzang khuapi sungah bom lim phum mahmah uh ahih manin kipuah phaphot ding hi cihte a kipan statement tuamtuam hong neihna hangin ah Zomi a itnate uh kilang ahih man nakpi tak lungdam huai mahmah hi. Zomite i kikep kidal nangin ah a thupi penpen ahi hi. Bek tham loin ah a hun lapin ah sang zong kihong ding cih thute zong i za a, bek tham lo zani khatvei ni hiam aw khat in ah Mandalay vanleng tualpi panin ah Falam ahi zongin, tua ciangin ah Tonzang ahi zong, Tedim ah ahi zongin ah supply maw, van tuamtuam puahphat kikna, kitangsam van tuamtuam puahphat kikna dingin ah van tampi tak vanleng tawh puak ding cih thuthang thuhoih good news te zong kiza ahih manin, nuntak ngim bang ngu ta hi maw, lungdam huai hi. In ah Tedim district sung ahi Tuithang ahi lo, Laitui panin ah Tio lam paitohna lamah CNA khutnuai a om Hualngo PDF, CDF Hualngo te in ah Tuithang le Haimual kikawmkal maw, Lentang ci maw, tua kikawmkal pen gate bawl in ah lampi khak kici hi. Thusuahna dan ah hi leh zingsang nei 6 panin ah nei 10 dong, tua ciangin ah nitak nei 5 panin ah nei 10 dong cih dan a hon hun sungin ah nong pai ding uh le khual nong zet ding uh ci-in ah thusuahna bawl uh hi. Tua ciangin ah i ngen suk dodo ding a, tu laitak ei Tedim lak ding cancel in ah i Tedim ngam sung dai takah a om hangin ah Tedim a kikap lai mah a i buai henhan mah bangin ah tu laitakin i sanggam lam, Chin State khang lam, Mindat, Kanpetlet lam, tua lam pen tu laitak ngaltai le ngal kikapna a nasiat mahmah laitak ahi hi cih thu kiza hi. Nisim i kikapna om a, Saw khua lam panin ah SAC te mi ngalkap tul valval bang kahto in, Kanpetlet Mindat lam a na sim laitak ahi hi. Bek tham lo in ni khat in ah Mindat ahi zongin ah vanleng jet fighter tawh vei 30 thum bang bom na khiat uh a, cimawh mahmah maw, ngam khuamite cimawh mahmah in ah, UPC, UPA kipawlna lam makaipite in zong pen ngam mite le khuamite pen ngaltai ding in ah sawl a, ciangin ah ngal a taite a kipan i bit theih nangin ah, bom khiatna pan i bit theihna dingin ah, i umna mun ah lei to a, lei khuk sungah ngalvanleng hong len ciangin ah i buk pahpah ding ci-in ah lei pen to khuksakin ah, to khuaksakin tua pen mihingte i safety nang maw, i kiven nang le i kidal nang a thupi penpen hi ci-in ah ngenna zong nei kici hi. Tua hi-in ah Kanpetlet lam pen tu laitak buai cih taka buai a beisa 2024 kum khawnga Tedim kikap lai-a i buai khengkhang bang danin ah tu laitak Kanpetlet le Mindat Matupi lam pen a buai mahmah uh hi-in thungetna zong i phawk ding tua kitangsam hi. Topan Chin State sung i sanggam u le naute a kuamah tek hong kem henla, Topa kepbitna sungah bom le thautang panin a kuamah tek suahtakna hong pia hen ci-in ah laitak pan deihsakna takpi tawh thu i ngetsak hi. Tua ciangin ah bom khiatna hangin ah a dahhuai mah liamma ahi lo, bom khiatna hangin ah ta kha 6 kim bek a pha naungek lai pen Mindat ah khat hi-in ah tua pen bom SAC te'n ah bom hong khiatna huhau in ah lei ling a omna uh ling nging lua ngaih lua mahmah ahih manin tua naungek kha 4 kha 5 kha 6 kim a pha pan tua in ah lau ngawp lauh luatna hangin ah a nuntakna hong beisan cih thute zong kiza ahih manin ah dahhuai mahmah hi. Tua in ah tua i a deihna in ah bom pen ging lua mahmah ahih manin tua hangin ah zong naungek ngin ah mu le mal a thei nai lo kha 4 kha 5 bek a pha pan pheng naupang pen hong nusia hi a, lei zong ling ahih manin ah tua hangah zong a lungtang in thuak zo lo hi dingin ah kilamen hi. Dahhuai mahmah hi maw, dahhuai mahmah hi. Tua bek tham loin ah bangbang hi zongin ah i Kawlngam tu laitakin ah U Min Aung Hlaing, i President U Min Aung Hlaing pen Kawlngam ah hong hawh mi tampi zong om khin ta maw. Ya, Thaite ahi zongin ah, ciangin ah Malaysia te ahi zongin, tuamtuam Thai lam panin ah hong hawhte ahi zongin ah President, Kawlngam President U Min Aung Hlaing a mu dingin ah hong pai zong om dalh uh hi maw. Tua khit banah ei Kawlngam media pawl lamte in ah ngen nai lo bilibel in ah i Pu Min Aung Hlaing pen India ah May kha June kha sung a zin dingin ah India media lian mahmahte in ah ngenna nei uh hi. Tua pen a lamdang bilbilna maw, India media te lawp thei mahmah le zingkhung mahmah dan uh hi tuak hi. Tua hi in ah i Pu Min Aung Hlaing pen a do pai semsem dan hi leh kilawm in ah bang dan ciangin ah hong om tam maw, Pasian deihna poh ahi zel tam maw cih pen kithei lo maw. In Pasian ngelna um khinsa ahi tam maw cih huai maw. Bang hiam cih leh Pasian na khempeuh a ngelsa le a ngaihsutsa vive a piang ahih manin ah Min Aung Hlaing, i Pu Min Aung Hlaing pen Pasian in ah leitung pian ma pekin ah Kawlngam President a sem dingin ah a sehsa khat ahi loh phamawh ve maw. Tua hi kei leh pen hih kum 5 sungin ah zong si thei, zong dam lo thei, zong President pen sem lo thei ahi ve. Ei hangah tu laitak President hong ngah, hong sem to mawk ahih manin ah, aana hong sem ahih hangin hong sem hi mawk miau ahih ciangin ah hih pen na khempeuh Pasian ngelna, Pasian lungkim lo ah a piang khat zong om lo ahih manin ah i sansiam lel kei leh a sangsiam lote pen hong nuainuai ding dan hong suak ahi ve. A pai dan maw. Tua hi in ah i letkhan kei zongin ah amah kipia hi mawk ven. Amah President mun ah hong um hi mawk hi ven. Tua pen kitat nei lo maw. Tua dan news um maw. Tua ciangin ah Falam khuapi sung a ciahsate i thungenna pen tuni social media tuamtuamte ah a kimuhna dan ah pen Falam khuapi sung pen mi a ciah nisim nisim in ah a ciah om hi kici. Tua hi in ah Falam khuapi sung a ciah Kalaymyo pan ahi zongin a ciah tote pen a hon a mawtaw tawh a ciahte ahih leh thei keng ci. News at pa in ah kei motorcycle tawh ciah kei ahih manin ah Kawlpi Tahan panin ah mualtung lam Falam ngam lam zuan in ah ka paito tak ciangin ah keih tuamtuam hong khak pahpah hi ci. Keih pen tam peuhmah in ah tua ciangin ah Kawl ngalkapte in ah keih mun tuamtuamte hong khakna ah kua pei ding na hiam hong ci in ah Falam ah ciah ding ahi ing a cih ciangin ah checking zong um lo, van teng bang teng check um lo in ah thunuam mahmah in ah hong phal mahmah uh hi kici hi. Gate pen tam lo mahmah ahih manin ka paina khempeuh ah gate mun ka tun ciangin a sawtna ciangin ah kei zong amah hong dot ma in ah Falam ah, Falam tuam e, Falam pian me ci in ah ka ci pahpah a, amah hong dot ma in ah ken ka hopih masa a, tua ciangin ah bangmah vai haksatna om het lo in sawt zong khawl kul lo in ah hong khah pahpah in ah lampi hong hon pahpah in tua bang dan ah Falam ka tungto hi ci hi. Falam khuapi sung ka tun tak ciangin ah Falam khuapi pen hawm peuhmah in mi pen 3000 4000 bang na om khin in ah a vengveng ah a um kawikawi hi kici hi. Nek le dawn lam tawh kisai pen bangmah om lo hi kici hi. Ankam lei ding zong um nai lo ci hi. Bang hiam cih leh ankam zong kuaman pawi man ding a maw, bang hiam cih leh kal khat kal nih khawng kim a sawt hi pan pheng ahih manin ah a ciahna uh. Tua ciangin ah mi in ah social media tuamtuamte in ah Falam ciah ding a phal lo pawlkhatte i ngenna pen Falam khuapi sungah lauhuai hi. Sikha lang mahmah ahih manin Falam khuapi pen kuamah um ngam lo ding hi ci-in a ciah dingte lausak uh ahih manin tua thu tawh kisai-in Falam khuapi sungah sikha ahi zongin dawi ahi zongin ah bangmah a lauhuai a lang a gilo kha gilo um lo hi cih thute zong ngenna nei uh hi. Bang hiam cih leh nungkal a beisa kal khat hun lai-in ah Falam khuapi ciah ding tawh kisai-in ah vai dang ngen kei ni, sikha lang hi ci hi. Bang hiam cih leh Falam khuapi sungah pen a si a mang nak tam lua maw? Ei Zomi Zoland ngalkapte mahmah zong pen Falam khuapi a lak masak ni un ah, a lak masak kum un ah mi kua a nuntakna hong kipia hi maw? Te CB le Falam mi lam panin ah pen mi a 30 40 tham lo, 40 a 90 kim a si a, a kiciamteh hi ve. Tua pen mipi ngalkap lam pana hi in ah SAC a site zong pen mi 200 a 300 kim bang pha ding a kiciamteh maw? Tun zong tua bang dan hi leuleu ahi ve. Falam khuapi sungah hi sam kei in ah lamkal a si maw? In i ngensa mah bangin ah tua tungah lak kik a na zong pen mipi ngalkap lam pen 50 kim le SAC ngalkap lam pen 200 a 300 kim a si a kiciamteh ahi hi. Ngen zom ni in ah tuate inn le lo kisiate pen tam mahmah a, bek tham lo in ah Falam khuapi sungah inn khempeuh pen inn kongkhak kisusia in ah inn a kihongsa bekbek in ah um hi kici hi. Lamdang veve maw? Inn khempeuh kibuluh mang khin a, inn sung i tum ciangin ah van ngil van hoih khempeuh um nawn lo in ah kilakhia mang khin hi kici hi. Tuate inn khat beek zong a kihong lo um lo hi ci hi. A lamdang veve thu khat maw? In ah hih Falam khuapi pen a beisa kum nih, 2024 November, December kha a CB te in ah a lak uh, la ding a kithawi uh pen 2025 April kha a la khin uh ahi ve, luah uh ahi ve. Tuate April, May, June, July kha a CNA te in ah CNDF te hawlkhia kik leuleu in, May, June, July kha nih bit sitset bek a lak uh khuapi sungah Falam, ngalkap Falam mipite a om uh ahi ve. Tua laitaka June, July, August, September, October, November, December, November kha bai-a SAC te hong kipan kik le ta maw. November kha a pen CNA te in ah Surbung Airport ahi zong Falam khuapi pan paikhia in, a buluh uh, a kap uh CNDF te tawh kipawl in ah SAC te hong lehdo kik leuleu se ve maw. Hong lehdo kik leuleu in ah, ut zong ut sei kei zong in ah, Salai Peter Thang, CNDF President pa Salai Peter Thang bang zong pen Zomi Nam Ni, Chin Amyotha Ni, tukum Chin Amyotha Ni ah thungenna bang hiam cih leh, tu laitak i Falam khuapi, i Falam ngam pen ei tawh, ei hong notkhiate tawh ngal i kido, i do khop laitak ahi hi. A dahhuai mahmah thu in ah bang hiam cih leh, a beisa hun ah CNDF hong hawlkhia a hong kapte tawh ngal a kido khop laitak ahi hi. Bek tham lo in ah leilet khem bang zong eite khut sung nai lo hi, i ngalte khut sungah, i langte khut sung om lai hi ci hi maw. Dahhuai mahmah maw. Tua bek tham lo a tu in ah pen a vek a man ta. Falam khuapi pen SAC te khut sungah a siang a tung, 100% a tung khin ta. Ngen kizom to zel ni in ah tua pen Falam khuapi sungah van ngil, van hoih, van manpha khempeuh kilaksak a, inn lusik a, inn kongkhakte kihongsa om. Tua pen Falam mipite lungsim nat mahmah ahi hi. Tun ciah uh le zong a hawm a inn um. Inn teng kisia, inn hoih le inn hoih tata le mihau ding a lam et uh innte khempeuh pen inn hon, kong honsa om in ah a sunga van khempeuh pen kilakhia. Tua pen amau kha nih sung khawng Falam khuapi sungah om in, tuate CNA te in ah buluh to kik hi ciang a, CNA Halkhate, Halkha CNA, CNF te i ngamtatna le amau in ah i van hoih teng le Falam mipite i van teng hong nguksak, hong laksak hi ci a, a lei ko hi ta hi amau maw. Bang hiam cih leh tuni a news ka muh thute ah bang om hiam cih leh, na vawh bangun na at ung hi. Hih banga ngamtat sia na hih uh ahih leh na vawh bangin ah na at ding uh hi ci-in a ci hi. Bek tham lo in ah tua Falam khuapi sunga inn a kibuluhna inn sung khawngah zong, tu laitak an ne khawngah hih video hong ente in ah sawn hi peuhmah maw. A van lak bek zong hi lo in ah bang ci a, inn sungah a deihtak a lak khit zawh ciang a dailenna zang lailai uh cih khawng zong ngen lai hi mah, khasiat huai mahmah hong suak ta vem. Falam khuapi pen khasiat huai mahmah. A van deihtak a lak khit banah inn sung na tawmah ut a nuam a um in ah hazatna lungsim tawh ngamta cihnopna hi. Daileng maw, a dai uh len sa koih lai, a dai uh, dailen na zang lai inn uh pen tua bang dan dong ciangin ah Falam khuapi pen ngal lamten na bawlsia uh hi cih thu kiza hi. Tuate niangtui sei khat khawng kihong in ah sei tumtuam pen nih le thum khawng kihong in, tua ciangin ah sikvan lam tawh kisai vante pen sumbuak kihong om nai lo ci hi. Tuate zusei pen nih khawng kihong hi kici hi. Tuate cidamna lam tawh kisai in ah ahih leh, nurse te maw, nurse te pen tawm pawlkhat um hi kici hi. Tuate cidamna lam tawh kisai in ah Surbung Airport ah zong, doctor te, nurse te zong na om uh cih thute za ing cih khawng zong ngen uh hi. In Falam gam sungah ahih leh Falam gam sung khua neuneute ah mi pawlkhatte in ah sang hon ding ngen uh ahih manin tuate ah zong sang kihong ding kihanciam hi ci-in ah kumpi lam pan ngenna zong nei uh ci hi. Tuate Falam khuapi sung pen sang hong dingin ah hanciam uh a, ahi hangin ah sang naupang pen tam nai kenteh cih thute zong kiza hi. Tua dan nengneng hi in ah tuate Falam vai pen koih phot ni in ah i Zogam ngalkap ahi ZRA EC te pen Nakzang ah camp thupi mahmah, camp nasia mahmah khat lam dingin ah kithawi kipan hi cih thute zong kiza hi. Tua zong lungdam huai mahmah maw. Tua ciangin ah a beisa Tonzang lak hun lai-in ah ei Zogam media tuamtuamte i ngenna bang om hiam cih leh Tonzang a hu dingin ah CNA te Kio lam pan hong paite pen ZNA i ngalkap Zomi National Army maw, tuate in ah Laitui kim panin ah buaisak in ah na kap uh cih thute zong kiza hi. Tua hi in ah a beisa kha khat maw kha nih hun lai-in Zogam sungah ZRA te ahi lo, Zomi ngalkap mah ahi bul zezen maw, Zomi National Army kici zezen in ah tuate phuaih khat, phuaih thak khat hong dingkhia kiza a. In Zogam sungah zong amau zong naupang mahmah a kiphuan cil, a ding cil ahi hangin ah a nasepnate uh i muh ciangin ah nasia veve sang ken zong maw, ken tua bang dan in ah a kumkum hong pai le pen Zomi National Army pen hong hoih thei mahmah ding a lam en ing. In ah Zomi National Army le ZRA EC te pen a kikhen dan khawng a ngen la um. ZRA EC pan a taikhiatte pen ZNA maw, ZNA ah a pai hi, pawlthak a phuan hi cih khawng zong a kingen um nono in ah, ahi zongin ah Tonzang kikap hun lai-in ah ko ZRA le ZNA te pen a kipawl hi ung cih khawng a thu media tuamtuam i muh ciangin ah nakpi takah i lungdam lua maw, i lungdam lua. Hong kipawl thei hamtang leh pen Zomite lunggulh penpen ahi hi. Bang hiam cih leh i tup i sawmna a kibat leh kipawl theih loh phamawh hi maw. ZNA, Zomi National Army te in ah bang tupna sawmna nei hiam cih leh statement a bawlsa uh mah bangin ah Zomi i hamphat nang a kicing a, i ngahzawh nang a hanciamte hi ung ci ahih manin ah Zomi hamphat nang a kim a i ngahzawh nading a a hanciamte ahi uh a hi leh Zomi hamphat nang hong susia den CNA le CNF a pawlpawlte khempeuh pen tuate pen i nawh siang loh phamawh ding hi maw taw. In news tuamtuamte ah pen ZRA EC in ah kikhawl nawn lo ding a mai kinuat suak ding hi. Zogam pen Zomi neihsa hi a, Zomi Zosuante in ah Zogam vaihawm ding hi. Tua cih mah bangin ah i ngalte pen kinuat siang ding hi. A hun zui in ah na kisem toto ding hi ci hi. Tua hi in ah Nakzang bek ah hi lo in Mualkawi ah, Tio maw, ya, Haimual khawng ah zong khem nasia tak hong bawl leh lunggulh huai maw, ZRA EC te in ah bek tham lo in ah tulaitak tentan thak a kici maw, mi thakte tentanna zong kipan kik khin in ah social media tuamtuamte ah muh i hih manin lungnop huai mahmah, thangah huai mahmah khat hong suak hi. In hih bangin ah ZRA EC phung vuh to in Zogam ngalkap bekbek pen 10,000 bang nei mawk leng pen i tatdah i hamdan nuam mahmah ding hi cih pen muh khitsa ahi hi. Inah tunai a beisa kal nih kal khat hun lai-a CDF Hakha makaite nih kithahlupna, kikaplupna vai zong tawm ngen leng. A beisa Halkha CDF Halkhate makai, makai lui, president lui ahi khat le tulaitaka secretary a sem lai pa khat inah makai lui president a sem lui pa khat pen kaplum miau hi. Tua pen news a thangna ah ahih leh a lupna ah kaplum kici hi. Hih a kipatna pen kam kinial inah, tua kam kinialna pan inah president lui pa inah secretary pa pang betsak hi ci hi. Tuate tua secretary pa zong a heh hong suak inah, a lupna a inn phual zangah va pai inah a heh luatna tawh khutkhel dana a kingen pen, news hong nungthan kikna ah pen ngam sungah kikap, singkung nuai-ah kikap lum a thang inah singkung nuai-ah tua a sipa pen kikuan sin hi. Tua pen a dinmun hi a, a masa news pen a man lo hong suak hi. Bang hiam cih leh heh luatna tawh khutkhial a, ama inn phual zangah a lupna tungah a kikap a kingen pen tua pen a man lo. A man lo hi inah, tua a kaplum pa inah tup ngeingei le sawm tektek tawh a kaplum ahihna pen kimu ahih man ahih thu hi la pen, a sialamte ahi zonginah nakpi takin lungkim lo maw. Khutkhelhna bek hi lo inah sawmna le sisak teitei ding, that teitei ding ci-a sawmna tawh hih pen hong kaplupsak ahi hi a ci uh ahi hi. Bang hiam cih leh ngam sung pan a inn phual zang paninah tua president lui CDF Hakha te pen, pa pen a inn phual zang paninah a kap ding lau inah a tai pen delhdelh inah ngam sung tung, tua ngam sung pan zong kap in, nga vei bang kap in thum vei a pumpi tungah thautang kimu hi kici hi. Tua pen si hen, a sih mateng inah ka kap dinga a nuntakna pen tuni inah ka la ngeingei ding hi ci-a, khutkhelh man hi vet lo ahihna pen kilang semsem ahih manah hih pen a sihna thuak lamte a dinginah thuak ham mahmah maw. Tua hinah hih vai tawh kisai in CNA, CNF lamte inah met bawl sawm kik leuleu inah no CDF Hakha lamte pen hih banga na kikap uh a, makai le makai lubawkte na kithah uh sanginah CNA ah hong kingawm vet un ci-in sapna laite zong nei uh cih thute zong kiza hi. Tua pen CNA te inah hih bang buai hun laitakinah met a bawlto sawnsawn ahi hi. Ahi zonginah paipak a um keng, bang hang hiam cih leh makai kituh mah ahi uh hi. Hakha sungah pen makai kituh a hih bang kithahna pen a beisa CNA, CNF te bulpi a phuan masa penpen ahih leh Falamte ahi ve, CNA kici pen. Falamte i phot hi inah ahi zonginah tua Falam pa pen hih Hakhate mah inah ngian tuamtuam tawh heikheh bek tham lo inah a dang makai thak a kikoih kik ahi Pu No Than Kap i cihcih maw, tua pa bang zong pen tua pa hi lo dena i ngen pa pen a min mangngilh pak inah amah bang tun teek peuhmah ta maw, Mizo gam ah om inah teek peuhmah nunga bang Chin Net te inah interview inah a neih hi inah amah pen CNA a phungpi ahi ve, CNA a phuankhia pa ahi ve, amah pen Falamte. Inah a taktak a sia deng pen CNA kici pen Falamte ahi ve taka. Tun Hakhate khut sungah tung pikpek, tung mekmek mawk hi. Tua hi inah Hakhate lungsim sungah pen ukna pen deih ngiat, kituh ngiat. Tua mah banginah Hakha CDF CDF Hakha te sungah zong CNA hun lai mah bangin ah tun thautawi ahih manin ah ukna pen a kituh uh hong suak hi. Hi-in ah hih kituhna vai ah pen a kuakua zaw bel tel lian kei in ah hih minam vai pian hi-in ah maw, Senthang le Zotung dan khat le hih tuak maw. In, ka gen khelh la hong maisak un la, a sipa pen Senthang a kici nam dan hih tuak in ah, tuate a kappa pen Zotung nam dan pian hih tuak maw. In, hih Zotung i cihte pen tua Salai Lian Mung Sakhong te pawl khawng hih tuak maw. I amau minam maw, Halkha dan mah hi hangin amau Zotung nam pian hi-in ah, tua Zotung namte pen tu laitak CNF lama makaipi piante zong hih tuak lai uh hi. Ci dan hun uh hi maw. Tuate, CNA vai tawh kisai in ah, Chinland Council lam tawh kisai in ah ahih leh CNA ngalkap bu Pu Solomon in ah bangci ngen ngei hiam cih leh, tu laitak CC sung zong pen Mindat lam panin ah ngal kap ding um, ngal do ding ci-a CC sung panin ah mi a sam leng mi pen hong pai nawn lo hi ci. Mi a tam pen 30 khawng bek hong pai ziau in ah, ngal do ding zong sat zawh nawn lo hi cih khawng zong thunging za hiauhiau ing maw. Tua dan hi-in ah Chinland Council pen, ei muhna ci ciang a pen tu laitak pen zawm pian le kilawm maw, a ngal do zong kithei lo, a ngualzawhna tak zong a ngah lam zong kithei lo maw. Tua bang dan a um phot tu laitak in, ahi hangin ah tu laitak a thangkik bang hiam cih leh One Command, One Army a kici CNA ten zat sawm kik ta cih thu, hot news um maw, tu laitak thuthang pen hot news tua um hi. Chin State sungah CC te in ah, One Command, One Army cih zang in ah, policy khat neih sawm uh, tua hong zang le pen hong thahat kik mai thei maw. Tua pen, ei Zomang ngalkap ZRA le SAC teng in ah Chin Pyine ah lauhuai thei. Ahi hang amau pen a kampi uh zong hi thei maw. In a beisa hun ah zong, Solomon ah zong bang ci hiam cih leh, ka letnet te uh pen thu cha la bi naw a cih dan a maw, tua thu cha la bi maw, thu cha la bi naw ci-in ah ngen napi in ah ngalzawhna nei lo maw. Cih dan hi tuni a news tuamtuam i ngennate maw. In a lungdam ei na vek un news pen ngen ding, a hun lapin hong kingen thei lo in ah i ngen sun ciangin ah a hun sau pian ven. Hehpihna tawh a bei dong nong etsaknate hang a lungdam mahmah hi. Comment le subscribe te nong bawlsaknate hang a lungdam mahmah hi. Hih video hong etsak mimal kim tungah Topa in ah cidam ludamna thuphate a kipan lungsim le pumpi kha cidamna hauhna nopsaknate Topa in hong pia hen la, mai-a video ah kimuh kik beih sawm ni. Lungdam. Bye bye. Good night.